Holobye Leboang Maile u ri mindyangu yi kolota kwalomu ka 17 wa mabiliyoni ya tirhandi, kasi mabindzu wona ya kolota ku tlula 20 wa mabiliyoni eka masipala. Xikweleti xa Eskom hi xona xi tlakukeke kusuka eka 9.49 billion ku ya eka 9.75 billion rand. Hambiswiritano, u ri va karhi ku tirha hilaha va kotaka hakona ku kuma xintshunxo eka xiphiqo lexi. With only 3 municipalities reporting no overdue accounts, the city of Ekurhuleni, Lesedi and Midvaal. Merafong continues to make payments on a weekly basis to address the outstanding debt owed to Eskom. The municipality has proposed a new payment plan just recently. Maile u kombise leswaku matirhiselo ya mali hi ndlela leyi nga fanelekiki swi le ehansi hi ku tlula 14 billion rand. Madoroba ya Joni na Tshwane hi wona ya nga rhanga emahlweni hi swikweleti leswi. Madoroba ya Ekurhuleni na Merafong na Midvaal a ya na swikweleti eka xiyenge lexi. Out of the 11 municipalities in the province, one, which is Ekurhuleni, is stable. Another one, Midvaal, is at a very low risk of being dysfunctional. 7 municipalities are at risk and require very close monitoring and support. Tshwane, Johannesburg, Mogale, Rand West, Lesedi, West Rand and Sedibeng. 2 municipalities are dysfunctional and also in financial distress, Emfuleni and Merafong. Hi ku ya hi holobye, timasipala ti kolotiwa kwalomu ka 500 million rand hi tindzawulo ta mfumo wa Gauteng. Ku tsandzeka ku pfala swivandla swa vafambisi i xiphiqo lexikulu ngopfungopfu eka timasipala.